Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi zonse mmakhala ndi ine Frederick Tom ndi nzanga Chawezi Banda. Tikulandireni bambo Chawezi program ya tsiku lalilonso yakandimverere. Chawezi mafuna program ya tsiku lalilo tiyambe ndi nkhani. Chifukwa ife timakamba nkhani zimene zikukhudza Malawi, nkhani zimene zikuchitika m'madera amene Amalawi amakhala. Yes. Kuli nkhani kunjaku, nkhani yokhudzana ndi makina amene Megi ufuna kugwiritsa ntchito. Smartmatic. Kanene zoti amene Megi ufuna kugwiritsa ntchito kapena Megi yugwiritsa ntchito. Yes. Mufotokoze bwino ndi inuyo zimenezo. Yes. Kwa malingana ndi andale kunjako, akunena zoti Megi sidzaloledwa kugwiritsa ntchito makina amenewa, Smartmatic machine. Mafuna tingofotokoza kumene tikuchokera chifukwa zikhala ngati muchigamulo chakukotija cha masankho aja anakhudzidwa ndi Dipex. Kuna kambidwako nkhani imeneyi ndithu yokhudzana ndi kayendetsedwe kachisankho. Zona. Poyambirira mafuna mutunikire, komanso mutunikire dziko kuti kodi mashina amenewa kuti afike poti akugwiritsidwa ntchito. Megi idatsata ndondomeko ziti. Funso labwino kwambiri Frederick Tom. Ndithokoze kuti anthu amene amakonda program imeneyi pa wireless ya Miji past 8 million nera lachiwiri lililonse komanso lachisanuso imapezeka pa Miji pomwepo. Nthawi isonga yomweyo komanso ndithu pa MBC program imeneyi anthu amayionera kwambiri nthawi ya past 8 lachiwiri lililonse. Atadekha atadya nsima atatha kuonera news amene kuti aoneko kuti mwatsatane chifukwa kuti news bulletin amangokamba mina nkhani ija mwachidule kwambiri 1 minute 2 minutes 3 minutes yata koma ife timafuna tikhazikikepo pa nkhani tiyambe nkhani imotere Frederick kunena kuti ndizoona bungwe la Megi likuti likugwiritsa ntchito makina amene wa Smartmatic likugwiritsa ntchito inuyo mudalembetsa dalembetsa amene akuonera komanso kumvera ngati adalembetsa adziwe kuti adakalembetsa pa mashini adalembetsa ndi mashini a Smartmatic. Kodi ukapita umene kujasiya makuuza kuti ikachala ukuso ikachala imene jatude Smartmatic yena kukakamera pambalipa Smartmatic yonse ija nanga adaonapo chiti chonse chola kuya mepacha. So ndimafuna nene kuti bungwe la Megi in fact zikukambidwa zochuluka tikumva opposition kapena kuti otsutsa boma komanso mabungwe ena amene kwatuka mabungwe kunjapo pakumakhala kupenekera kuti kodi sakutumidwa komano tidziwa bwinobwino kuti chimene chichitika ndi chani koma nkhani yayikulu ndionena kuti bungwe la Megi lidayamba kugwiritsa ntchito makina amenewa pakanthawi makamaka chitangotha chisankho cha 2020 mudzidziwa kunena kuti chisankho chikatha tsiku ngati lero Amegi aja ntchito yawo ndi kuyendetsa chisankho. Amegi saphika bread, Amegi saphika mafuta, Amegi sapanga zimbe, sapanga chiponde. Ntchito ya Amegi ndi kuyendetsa zisankho. Ndi chimene mungadziwe ndi chakuti chitangotha chisankho cha 2020 pa June 23 kaya ndi pa 27 adalengeza kuti achakwera ndi amene adawina ndi Tonse Alliance. Mawa lake pa 28-29 Amegi adali mu office kuyamba kukonzekera chisankho cha 2025. Mukupesa mentandos iyi ndi imene amayitchula kuti electoral cycle. Ndi chisankho china chilichonse chimabwera ndi maphunziro ake malesoni ache adaona kuti okay chisankho cha 2020 chaenda motere apo pamaoneka ngati pakutifuta apo pakutifuta kodi titani kuti chisankho chimene chikubwera cha 2025 tidzachiyendese bwino tidzakonze zimene zidavuta potero ndiye ma recommendations amene adachitika ndi ma electoral observers plus ma monitors ndi amene amayendesa adachita recommend kuti bwanji pabere makina ena amene angatithandizire kuti chisankho cha 2025 tizachiite improve tidzachiyendese bwino kuposa mmene cha 2020 chatani chayendera ndiye ganizo limodzi o suggestion imodzi imene idabwera ndi kuchita engage makosana amene amapanga provide katundu ameneyu software imeneyi makina amenewa kuti chisankho cha 2025 chiyende bwino nimafuna nene pano kunena kuti pakumakhala kuloza na chala mai ana belontali manja mai ana belontali manja mai ana belontali manja nthawi yonse tinene chonchi mu 2020 2021 2022 2023 mmene kumakambidwa zonsezi mai ana belontali manja kunali kulibe Smartmatic iyi mai tali manja adaipesa kumeka adaipesa zonsezi zinkachitika kuli bambo Chifundo Kachale Dr. Chifundo Kachale ngati nkhala pa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission nda amene adathandizira
kukoza foundation ya Smartmatic machine. Ndipo bambo Chifundo Kachalewo nthawi imene yoyo amene adatenga nawo mbali yowayika pa mpando adali bambo Peter Mutharika amene adakhazika pa mpando kuti ayendese chisankho cha 2020 fresh presidential elections. Adayika pa mpando bambo Chifundo Kachale adali atapanga kutsata ndondomeko zonse kuchita appoint kuchokera ku pakati pa ma judges bambo Mutharika adasindikiza kuti ayi pakali bambo Chifundo Kachale. Nthawi imeneyo ndi imene Smartmatic idachitidwa suggest kuti tani ibwere awa mai Annabel Ntalima Smartmatic komanso technology yonse software yonse adaipeza ili chikhalire Malawi Electoral Commission. Tsono phokoso limene likumveka lokhudzana ndi software imeneyi Smartmatic luchokera pati chifukwa mkukamba kwanu mafotokoza kuti ngakhale kalembera wa masankho amene tachitayo timagwiritsa ntchito software ite yomweyo tagwiritsa ntchito machine omweyo ino mufuna mutanthauze kuti apita Mutharika adalitsoka bambe achakwera atupere muluzi adakalembetsa kale pa system imene chifukwa iwo akamba ngati kumapeto ndi kumene udzagwira ntchito fa kumati sitilola kuti zisankho zimenezi Smartmatic igwire ntchito yet as we talk zikuone kuti machine agwiritsidwa kale ntchito zimene unenazo Frederick ndizoona tikakamba za Smartmatic kuti ikugwira ntchito pa point yake iti idayamba kale kugwira ntchito inuyo mene mudapita ukalembetsa adakuuza ntaika nchala ukuso taika nchala kena kwakupangira print out kachitwa process yoseja makina oseaja amene kugwiritsa ntchito ali mbali imodzi ya makina amene wa Smartmatic so tikukamba za voter registration voter identification voter verification zonse atachite pano za inspection azichita inspect zinthu zonsezi zimene zikuchitika zidzachitika ndi makina amene wa Smartmatic. Ndeni mafuna nenepo chinthu chimodzi kuti vuto limene limakhalapo kawiri mu democracy imene anthu amayitchula kuti liberal democracy Frederick ndi akuti amachula Chingereza amati pamakhala ngati pali mob rule kapena kuti mob justice chimene utanthauza nachi munthu mmodzi akangodzuka ndi zifukwa zake ndi zolinga zake nkunena kuti Smartmatic ndiyo lakwika Smartmatic ifuna ibere zisankho Smartmatic ifuna ikondere munthu wina muona chigulu chonse chikhamu chingotsatira koma zeni zimene zikuchitika mkatimo anthu asakuzidziwa ndimafuna ndipereke chitsanzo ichi inu mmakhala nyumba za kuntunda ena amakhala nyumba za kumusi kuntunda kuja chikhamu chikubwera chikuthamangisa munthu wakuba inu kumusi kuja mulibe umboni weni kuti munthu ndi wakuba kodi munthu ndi wakubadi koma akubwera kuti kaya mwina akungonna mizira afuna angomvulaza inu kumusi kuja mungomuwankha naye ni nkhwangwa wakuba naye ni mipeni naye ni mikondo kupha munthu uja pomaza zindikira kuti munthu uyutu angonna mizira munthu uyu ndosalakwa ndosaba tuledi munthu uja mantani mamupa. That's what they call mob rule in a liberal democracy ngati kwathu kuno Malawi. Inde tili ndi ufulu wa democracy olankhula za kukhosi odandaula oloza chala komanso ofuna chilungamo koma kupeka nkhani timapeka ngati mene akupekera nkhani anthu ya Smartmatic yokuti ya Smartmatic ifuna iza sokoneze zinthu ndi chimodzimodzi mob rule imene ndi ukambayi imene imabwera mu liberal democracy yoti anthu ndi ufulu olankhula za kujani za kukhosi ndimafuna ndilumikize nkhani ndi nkhani yokhuza bambo Francis Kasaira amene adali commissioner wa chipani cha Democratic Progressive Party kumene limene Lamek achoka pano achita resign chifukwa choti afuna ayimire kwawo cha kusanje osalola ukamayimira kukhala ndeni mafuna ndene kuti mukumbukira bwino bambo Francis Kasaira adapita kuzomba ali commissioner kukayendera mmene Smartmatic igwirira ntchito polembetsa anthu ntchito nthawi ija ndiye iwo aja atafunsidwa ndi mtolankhani ndiye sawa Zodiac adafunsa kuti andakudandaula za ndondomeko imene yogwisa ntchito Smartmatic bambo Kasaira ngati commissioner wa chipani wa meki omaucho amene adatumizidwa ndi Democratic Progressive Party adanenetsa kunena kuti iyayi Smartmatic ndi abwinobwino ilibe vuto lina lililonse tonse kumeki tidaizukuta ndipo mmene imabwera Smartmatic tidachita wide consultation tidafunsa ma stakeholders all the concerned parties were engaged and consulted kwauza mmene Smartmatic izidani izigwirira ntchito kuphatikizapo a DPP ndipo ine commissioner Kasaira ndine wa DPP kuli a commissioner bambo Fabiano komanso ena ochokera kuchipani cha DPP tonse tidagwirizana nayo Smartmatic mukumbukira ino press briefing imene adachita Professor Mutharika dzana ali ku Page House adanena admittedly kuti panali chifukwa chimene ndidauza Akasaira kuti atule pansi
ngati commissioner wa MEC ochokera ku DPP chifukwa chokuti ada supporta chani Smartmatic. So you see kuti zimene ndikunena kuti some fears are unfounded. Mantha ena komanso tizifukwa tina timene amutharika ndi gulu lawo ndi magulu ena akunena za Smartmatic angonena pa zifukwa za ndale koma ma commissioner awo amene ali ku MEC Smartmatic akudziwa ndi yabwino komanso anagwirizana nayo ndipo ndinene ndithokoze chiwo chimene wanena akuimvetsa kuchita komanso zimene umatsutsa chinthu chifukwa choti sukuchimvetsa koma apapa tinene zoti akuchimvetsa ndani mafuna achawezi mungoliunikira dziko kuti kodi kumafalitsa nkhani ngati zimene zokhudzana ndi masankho ndikoyipa bwanji kapena zingachita affect bwanji zisankho zimene zikubwera 2025 tidakamba apo program yapita ija sindalikitsa kunena kuti mafuna mwachidule kwambiri DPP saphunzira izizi ndinene mowakonda ndi mowakumbutsa DPP samaphunzirapo kanthu musayiwale nthawi imene anthu amapita kukalembetsa molomoti akhale busy kukusa anthu awo kuti tiyeni mukalembetsa anthu awo kuti kalembetseni kucholo kuphalombe kuchilazulu kumulanje kaya mbalakamu mangochi muzomba tiyeni tikalembetse mudzavote nthawi yobwera anali busy kupanga ma press conference akubwerezanso zomwezo ulendo uno muona kuti nthawi imeneja moda kale akuse anthu amemeze anthu akalembetsa ambiri awapatsenso trust alembetsa anthu ochepa ulendo uno ochepa omwewo momoti awalimbikitse kuti mukavote kuti mukavote ifeyo tichita china chilichonse chothekera kuonetsa kuti mashiniwa agwira bwino ntchito akuagwetsa anthu mphayi ponena kuti awapo mawafuna azabere chisankho uthenga umene a DPP ndi gulu lanzawo akupereka kwa masapota awo ngotani ndokuti musapite kukavota zisankhozi ziberedwa ndi kale so mabereka azaona kuti anthu mchiladzulomu muthiyolomu mulanjemu kaya ndi mzombamu ambiri amene agwa ulesi chifukwa kamvedwe ka zinthu chawezi mmene ine ndikozozimvera ndi mmene iwe ukozozimvera ndimosiyana mmene anthu akumudza amalandirira uthenga ndi mmene munthu woti ali exposed ku zinthu zosiyanasiyana amalandira uthenga makhala mosiyana liyankhe funso lina Frederick ngakhale sunandifunse limene anthu akumafunsa kunjapo tamva mabungwe ambiri kuphatikiza pa DPP ndi mabungwe ena ndi zipani zina akuti akufuna kuti ameke awapase makina amenewa kuti akalowemo mu system pali nkhani imene atafuna akachite kauniuni achite audit kauniuni afufuze ndemayi Annabel Mtalimanja anayankha kuti ifeyo pazifukwa za chitetezo cha makina oyendetsera zisankho security protocols komanso malamulo sife ololedwa kuti tikuloleni kuti mulowe sazingobweramo achimene mutenge anthu amene akupikisana nawo apite akalowe mu system ayambe kufunsa ameke apaza tene ndipereke chitsanzo chimodzi mukumbukira chisankho cha 2019 adagwirisa ntchito ndi yesa A4 povota pepa lalikulu kenako fresh presidential elections adazasintha ngati security feature kuti anthu musadziwe kuti kodi ballot paper lizakhala lalikulu bwanji cholinga anthu asaprinte awo asachite ballot stuffing asakaprinte awo ndi chimodzimodzi nkhani ya zisankho imakhala sensitive imayenera kuti itetezedwe so chitsanzo chachikulu chimene chocho ulendo uja wa 2019 adagwisa ntchito paper lalikulu ulendo wa 2020 adagwisa ntchito paper locheperapo cholinga amene akupikisana nawo asachite utambwali asadziwe mapepala aja kuti adzakhala akulu bwanji akhoza kupita mtawuni mukapanga print yawo mkupanga staff mkuchonga kukuwirisa munthu ndi chimodzimodzi zimene akuyankha mayi Annabel Mtalimanja bwanji mutilole ife ngati ameki makinawo tisakupaseni pazifukwa zakuti tiyenera tionesetse kuti chisankhochi chikhale chotetezedwa koma khalani nacho chikhulupiriro kuti makomishonala amene adachokera mzipani mwanu tili nawo limodzi ndipo timayendetsa nawo limodzi chisankhochi sindiyendetsa ndekha ngati Annabel Mtalimanja timayendetsa tonse limodzi makomishona zochokera ku DPP ochokera ku MCP plus secretariat komanso chief elections officer ndi ena onse othandizira ndamene amayendetsa chisankho zimafika soti mpaka na ena ati Mtalimanjawa atadalola mabungwe odzimira pawo kufuna auditiwo kuti apereke makalata awo kuti awapatse mwayo takhoza kukalowa mashini mundi kuchita kauniuni koma zikumveka kuti pa tsiku la lero palibe ngakhale bungwe limodzi limene lidachita submit kuti formally kuti ifeyo tifuna tilowemo mmenemo ndi nkhani ina imene tisalikitsa kuti adayankhapo nimamva bambo Sangwani Mwafriwa mneneri wa MEC komanso adayankhaponso mayi Annabel Mtalimanja kuti
kufika tsiku la lero kupatula zokuwa zochokera mzipani zokuwa zochokera mabungwe yosiyana-siyana palibepo munthu ndi mmodzi yemwe amene walembera bungwe la MEC formally kapena kuti kugwiritsa ntchito office ya MEC kudandaula kuti izi za Smartmatic. Ambiri akumangopita pa press briefing ngati mene achitira Mutharika, ambiri akumangopita pa wireless, ambiri ku newspaper, ambiri kungochititsa misonkhano. Ndi akuti odandaula bwanji simungalembe kalata formally mubwere tikutengere ndizakuonetseni. Ati kuonetsa ukadaulo wanu wakuthekera kuti mukhozolowa mashinimu osasokoneza zinthu kutuluka monso bwino bwino. Koma chachikulu chona kuti mawu anga pa nkhani ipo tsiriza chonena kuti tikutaya nthawi ndizo mango lira tugwetsa ulesi anthu tipite pa ground tikakope anthu tisawagwetse mphayi anthu tiye tikawakope anthu aja tiye tichite strategize chisankho tasane masiku osapyola 130 so tiye tionesetse malo momwe machita ma press briefings ku Page House tiyeni meme anthu tilimbikitse anthu anzanu akazawina akumakhala ali Mudowa akumakhala ali Kulikuni akumakhala ali Kumangochi ali Kuzomba inu muli kachipinda komata kumalankhula mmene muja zotukwana kumauzana iye kumene wetikana thothola ndujani akuti mfuti zipolopolo zimene zija sizikuthandizani pitani kamemeni wanthu pitani kakuseni wanthu adzakuvotereni pa 16 September 2025. nkhani ndi imeneyo tu Malawi imene bambo Chaweza afotokoza bwino yokhudzana ndi Smartmatic akuti musaope china chilichonse pitani mukavote pa tsiku lovota likadzafika chifukwa ngakhale kalembera amene mudachita inuyo mudachita pogwiritsa ntchito mashina amenewa atsogoleri andale amene akudandaulawa agwiritsa ntchito mashina amenewa pokalembetsa nawonso kutanthauza kuti pamene amapanga chiganizo kuti akalembetsa amadziwa ndithu ndikulembetsa mu mashina amenewa otchedwa Smartmatic ndipo akutsatira dongoso lina lilonse limene MEC yayikapo pa masankho amene akubwera apa 16 September 2025. Chawezi zikuoneka kuti pamuzi pano tisanapite mu nkhani yathu yachiwiri tipumire pang'ono. Omvera mukhale pompo pamene tibwereso bata ino ndipo bambo Chawezi nkhani yachiwiri imene timafuna atunikirane ndiyo khudzana ndi extended credit facility. Nkhani imenenso inatchuka kunjaku kwambiri kuti IMF yakutulukana Malawi yakutulukani. Nde nkhani zake zivuta kuzimvetsa kuti kodi ichi chitika ndi chani chifukwa IMF akuti yatituluka lero. Mawa lake nkumapeza soti World Bank kupanga so approve ndalama zambiri ndalama za nkhani akuti za chitukuko cha magetsi. Kodi nkhani imene ikuyenda bwanji? Zimene kungokamba mfundo yachiwiri makambayo kuti IMF kuti atuluka lero mawa World Bank ikupasani ikupereka ndalama ine mazitenga ngati munthu yuru IMF ndi World Bank ndimaona ngati munthu ndi mphwake. So mene wafuna nene kuti mutango olomene mafotokozera tikozo nyamuka umapita chifukwa nkhani yonse mayimalizitsa itepo program kutanthauza kuti anthu zimene akukamba zoma Angereza mati creating a storm in a teacup. Akuti mukukulisa nkhani blowing things out of proportion. Mukukuza nkhani mene nkhani isali kukulira. Koma tikambe choncho anthu apitsetse. Mafuna kuba nkhani mene ufotokoze mwachidwe fa nkhani nthawi yathu ndiyo chepa maloba. Choyambirira bungwe la International Monetary Fund imakhala ndi mgwirizano ndi maiko komanso ili ni mamembala ndiye salipo 186 dziko limodzi ndi dziko la Malawi. Ndiye kumaiko amene akoneka kuti chuma chawo chikuvuta komanso stability makanga ndi kuvuta price stability economic stability zikanga ndi zovuta IMF imabwera hapo ndi program yake ini ma programs angapo amene imapereka komano iyi amaichula kuti extended credit facility ali ndi ina amaichula kuti rapid credit facility koma iyi tukambai ECF extended credit facility ama akupasani kamnusu ndi tukandalama muyambirepo kama khala ngati kangongole ndi ngongole osati zaulere koma chachikulu IMF yo ikati yabwera ndizi chazima machula mati imapanga land credibility ima anena kuti yayi ku Malawi kuli bwino ofuna kuwathandiza Malawi mukhoza kupita they provide a positive signal kuti ku Malawi mukhoza kupita Malawi mukhoza kuwathandiza zinthu zawo akuziyendesa jani akuziyendesa bwino komanso they provide a technical advice mmene mungayendesere chuma chanu ama kupasani ulangizi ndi upangiri komanso they go under the skin of economists to understand how you are dealing with your economic management issues ama lowa pansi pa khungu la chuma chanu chingerezi yake amatero kuti amvetsetse kuti kodi chuma chanu mumachiyendesa motani ndiye zonsezi zimene IMF amatani ama achita apart from giving you this particular ECF as a facility ndende mafuna nene kuti zikumveka komanso tamva makalata tawerenga komanso tamva akulankula kuti yayi khanga kuti ECF imene tidayiwina ija khanga panopa yachidwa suspend chingerezi yake akuti yachita lapse pazifukwa zingapo one akuti
zinthu zingapo zimene zidali out of control zimene dziko la Malawi linalibe kuthekera kozichita control or kudziretsa amati external or exogenous shocks zinthu zimene zikuchokera kunja kwa dziko lino komanso zina zimakhala ngati ma natural disasters ngati disaster chali pachi zogwa mwazidzidzi zachilengedwe tikakamba mina mageza ma cyclone only God has got control over ma cyclones ndi mulungu yekha amene angaletse kaya ndi dzombe kubwera kaya ndi ng'amba kubwera kaya ndi drought kubwera kaya ndi ma cyclone tukamba aina Idai aina Fred aina Ana ndi mulungu yekha amene angachite control ndiyeno ECF IMF akuti zinthu ngati zimenezi ndi zimene zapangitsa kuti dziko la Malawi livutike kuti likhale munjanji ya program imene tikali munjanji tunambaza kuti tikale for us to maintain the trajectory or to remain on course or on path kuti tiziyenda panjira imene tidagwirizana kugwirizana kutanthauza chani adanena zinthu zigapo muchepese public expenditure musamalembe anthu ntchito AIP kwenera kuti malipiro asakwere so zinthu izi ndi zimene zalepheresa kuti izi zimene tidagwirizana kuti zitani zitheke koma mwazi pamene amene IMF amanena kuti musakweze malipiro yes ma civil servants amati mutikwezere malipiro exactly ndiye boma lidavera ma civil servants nkukweza malipiro zimene zija IMF sida zikonde mukupesesa IMF ikuti muchite narrow kapena kuti muchepese you need to shrink your wage bill akuti malipiro osalemba anthu ntchito malipiro amene mapereka kwa anthu ogwira ntchito achepe pamene anthu ogwira ntchito boma akuchipatala aku veterinary aku agriculture aku ministry of transport akufuna kuti mwakwezere chani malipiro ndipo malikuti zimene takunena anthu athu nzomveka nzoona adi kuti kunjako covid watisausa anthu ma business samayenda anthu mitengo ya zinthu yatani yakwera kwacha uja anagwa sungangosiya malipiro kuti akhale mmene analili kale inflation yochitidwa import kuchokera maiko ena yatizunguza ndi anthu akuchita demand kuti ogwira ntchito yakwezere malipiro malenti yakwera mafuta ophikira akwera chilichonse ndi zimene zikukambidwa kuti IMF akwamba boma motsogozera ndi achakwera kuti bwanji mutilole kuti pakali pano tilole programu ipite kaye ime tizakambiraneso zikazatha zisankho izizi bwana ndimafuna ndene kuti this is a bold step lisitepe ndikulimba mtima kunena kuti kuivomera IMF kuti yayi miezi itatu yasalayi bwanji mutually akuti mogwirizana IMF program ECF ipite kaye gaimitsani kaye kenako ife mutilole ife tikusesa nyumba mwathumu tikonze kaye zimene amalawi athu akufuna tiakonzera amalawi zimene akufuna tionesese kuti zinthu ziyende bwino ndiyeno nkhani yaikulu ina imene amakamba ndi akuti boma akuti likubwereka kwambiri ndikupatsa 1 minute echifukwa pali nkhani ine imene timafuna timalizire program boma akuti likubwereka kwambiri zimene anthu akukamba aboma likubwereka kwambiri akuti boma anthu mboma mwakuba ine ndimafuna nnene ichi kuti akuti anthu nthawi zina ndimakonda kunena kuti Professor Ronald Mangani associate professor amene ali panopa mkulu wa Press Corporation CEO wa Press Corporation adanena ndipo amakonda kunena nthawi imene amaphunzitsa ku University of Malawi Chancellor College mbuyo amakonda kunena kuti munthu ngati sukudziwa kulibira ungokhala chete chifukwa malimbikira kulankhula pa zinthu zimene usakudziwa umaulusa umbuli umayita kuoneka kuti uwo ukulukapo chifukwa chokuti ukulankhula zinthu zimene we sukudziwa ndimafuna ndene chinthu chimodzi mukayang'anisitsa ndalama zimene Malawi boma la Malawi limabwereka ndi amene kunena motero 1 minute choyambirira boma la Malawi limayika pasogolo imene amayitchula amati ma grants izi mukuyamba za 350 million US dollars World Bank yangotipatsa kupita kumpata manga singongole imene tikamba singongole boma la Malawi limayika pasogolo zimenezo chachiwiri ngati ma grants atha olachepa boma la Malawi limathamangira kukapeza imene machona kuti concessional borrowing akati concessional borrowing kapena kubwereka momverera ati 0.5%, 1%, 1.5%, 2%. Komanso ndekuti amapereka repayment period 40 years, 45 years, 50 years. Ni grace period iso mina 10 years, 60 years kuti muzabweze ngongole imene mwayibwereka concessionary. Ngati mwakanika ngati boma lakanika kubwereka concessionary. Boma limakabwereka ano at the going market rate. Ndekuti makhala ngati no commercial borrowing. Apite no kuma banki whether domestic borrowing kapena apita kunja kwa dziko. Koma
zonsezi akabwereka at the going market rate amaonesesa kuti ndalama imene ayibwereka modula ayipitise ku high value project chitsanzo anabwereka ndalama ndiye second ku NBS bank komanso mabanki ena mdziko muno akupangira Salima Water Project imene kupanga kampani yanji Kato Civils. So mukoza kuona kuti project ya Salima Water Project high value project izathandiza abale athu azima mazi ajani komanso bali na iso boma lukutolera ndalama along the way mazi aja kamabwera boma so lugulisa jani mazi aja. So there shall be a return on the capital which has been employed in this particular project. Ndalama zisabwerera udziko la Malawi. So ndimanena kuti mukamamvera mawayiresi ena newspaper lazina muzitsata anthu amene akamafotokoza azinena zinthu zimene zili zoona osamangotsatira phokoso izi zili kamakamba anthu azimvesesa. So ndifuna nene kuti ndimalize nkhani ya borrowing. Ku Malawi kuno dziko lathu limabwereka ndalama m'mabanki chifukwa chokuti kuli ma expenditure ina amachula kuti compulsory spending kapena kuti statutory expenditure. Achimene tikati compulsory spending kapena statutory expenditure tikugamba expenditure ngati wages and salaries, gratuities and pensions. Achimene akati akana kuti compulsory kapena kuti statutory achimene inu magwira ntchito boma manesi madokotala aku veterinary aku transport simungachite postpone kapena kupanga suspend salary yawo simungachite postpone pension yawo mukangotero mukhala ndi mulandu ndi malamulo ndipo malimati tikuyenera kuwapasa mapension anthu amene ogwira ntchito boma tikuyenera kuwalipira masalary tikuyenera kuwalipira mawages koma tatolera msonkho otani ochepa ndiye titani ndi amathamangira kuchani banki ukabwereka cholinga awalipire anthu aja. So zinthu zinazi mukapati boma lini ngongole zambirimbiri boma likuononga ndalama mumakhala kuti mulibe uthenga okwanira ndipo akumakamba kuti ngongole ya Malawi yafika 16 trillion boma labwereka kwambiri simukudziwa inu zimene devaluation komanso depreciation imachita kukwacha izi ndi zimene zimachedwa pachuma amati exchange losses. I think tsiku lina mambo jawezi tizazokhala kwambira na nkhani ya economy pamodzi pa ndimalize nkhani ya exchange loss. Ngati boma la Malawi lina ngongole ya 2 billion ma US dollars then kwacha ya kwa ndiye kuti ngongole ija ishuta from 2 billion kulengera value ya ndalama yanu chifukwa kuti nthawi imene mbakwereka ngongole ija kwacha inaliko ni mphamvu kusiyana ndi US dollars pano kwacha ya kwa mphamvu ndiye kuti mukamayangana domestic mukamayangana debt stock kapena kuti mulu wa ngongole uzioneka ngati mwachita contract ngongole ya nyuwani chifukwa ndalama ziyazachuluka koma si ngongole ya nyuwani ngongole ija yangokula chifukwa kuti there is an exchange loss pali nsintho wakwacha ndi dola ikhala ndi mphamvu yambiri kwacha ikhala ndi mphamvu zochepa therefore ufunika makwacha ambiri kuti ukabweze ngongole ndiye ngongole chamone ngati atani yakula koma sikuti boma likuchita contract carelessly new debt kapena kuti kumakongola ngongole za nyuwani komanso kumatenga ngongole ngati katapira ngati mena kachitira kale nkhani lu ndimeneyo fotokoza momveka bwino bambo Jawezi Banda koma ndimafuna tisanatseke program ino bambo Jawezi mafuna mungwekapo mlomo anthu amayankhula kwambiri katundu kunja kwakakwera nde mayenda misika mu midzimu kono liti mitengo tachimanga toneka ngati tatsika koma amapanga phokoso aja kuti chimanga chakwera pano kulizi ndizoona ndipachokera ulilongwe ndaima pachimbiya mwasangasanga ndaona kuti ndafusa chidu chinandipeza fa chikuoneka kuti chimanga chilipo chambiri pagulitsidwa chimanga kwambiri ndaima pachimbiya nde ndafusako mtengo sidagule koma ndangofusa mtengo thumba la chimanga pano palafika 47,000 lidali 200 chakuti nde ndimafuna nene kuti kwapempha amawayiresi ena zomwe sizaboma komanso a newspaper ena mmene mmachitira nthawi zonse katundu akavuta pansi chimanga chija chikakwera mmathamanga mukuti yayi awa snap survey tinakayenderako misika ya chigawo chapakati tinayenderako misika ya chigawo chakumwera tidapeza thumba la chimanga lili pa 120,000 mokupemphani boma lindirano komanso dziko lindirano mudziperekako chiyembekezo mmene mphamvu zimene mmakhala nazo zija motivation imene mmakhala nayo ija yopita ukaona mitengo ya zinthu ngati chimanga kumauza Amalawi kuti adzitukwana azisowa chiyembekezo ena azizimangirira kunena kuti chimanga ndigula baji chafika 100,000 chafikanso 120 pitanikonso pansika dziko la lero mukapeza thumba la chimanga likufika mpaka na 43,000 ena mpaka na 35,000 linafika 35 ndikukuzana chimwe ndaimaso pa machinjiri apa ndi interest ku machinjiri pa maketa apa ndalipeza akuti 43,000 momangirira baba Jawezi momangirira nofana nene kuti
atolankhani tili ndi udindo ngati zabwino zikuchitika mitengo ikutsika ikamakwera tizifotokozaso zifukwa ulendo uno explanation kapena kufotokoza kwakuti anthu akolola akakolola chambiri mitengo ya zinthu itani itsika nthawi ija mmene chimanga chimatula chifukwa chokuti ng'amba idakokolola minda anthu sadakolole bwino cyclone adatenga chimanga kudalibe chimanga chidakwera mtengo chifukwa chimanga chidali chochepa pamsika explanation imene muziyipereka dziko muzilikonda osaloza munthu chala ndeni malize kunena kuti mwapempha komaliza apitekonso ayendere misika ingapo atiuze tiwerenge online tiwerenge mapepa kuti maize prices goes down alembe kuti mitengo ya chimanga yatani yatsika iyi ndi news idea atipatsekonso nafe tione amalawi azikhala mchiyembekezo odzimangirira kunena kuti ndidyesa chani banja langa adziwe kuti pano zinthu zili bwinoko tilekeza pamenepo tubamba chawezi tilekeza pamenepo program ya lero yakandimverere program yokhayo imene mfundo zimakhala zochuluka kwambiri phokoso lochepa munali ndine Frederick Tom kufikira kudzaona naso sabata osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.